La porte claqua comme un coup de tonnerre dans la nuit parisienne. Et je sentis mon cœur se figer dans ma poitrine. « Hugo! Qu'est-ce que tu fous avec ce salaud » hurla mon père. Sa voix rauque de rage et d'alcool. Tandis que la silhouette de Gédéon se découpait dans l'encadrement. Illuminée par la lumière jaunâtre du réverbère. Ses yeux verts profonds qui m'avaient ensorcelé des mois durant, se posèrent sur moi avec une tendresse infinie. Mais je vis l'étincelle de peur y danser, la peur d'un secret trop lourd pour être partagé. Je n'avais que 19 ans cette nuit-là. Et Paris, avec ses boulevards bruissants et ses amours cachés, semblait soudain un piège doré. Mon père, un ancien ouvrier des chantiers navals reconverti en gardien de nuit dans le quartier de Belleville, avait toujours été un homme de silence pesant et de colère soudaine. Il détestait Gédéon depuis le jour où ce dernier avait emménagé dans l'appartement d'en face, au 3e étage de notre immeuble haussmannien délabré. C'est un menteur, un traître, grognait-il souvent, sans jamais en dire plus. Moi, je n'écoutais pas. Comment aurais-je pu? Gédéon était l'antithèse de mon monde gris, un professeur d'art à la Sorbonne. La quarantaine élégante, avec des mains fines marquées par les pinceaux et une voix qui murmurait des poèmes de Rimbaud comme des promesses d'éternité. Tout avait commencé un soir d'automne. 3 mois plus tôt. J'errais dans les rues pluvieuses après une dispute avec mon père, encore une. Pour une broutille. Comme mon refus d'entrer à l'usine où il avait passé sa vie. La pluie martelait les pavés. Et je m'étais réfugié sous l'auvent de notre immeuble. Trempé jusqu'aux os. C'est alors que la fenêtre de Gédéon s'était ouverte. Et qu'il m'avait tendu une tasse de thé fumant. Viens. Petit. La nuit parisienne n'est pas faite pour les âmes solitaires. Sa voix était un velours. Et ses yeux. Oh. Ses yeux qui semblaient lire en moi comme dans un livre ouvert. Je montai chez lui ce soir-là. Et ce fut le début de tout. Son appartement était un havre de désordre créatif, des toiles inachevées contre les murs. Des livres empilés en tours précaires. Et une odeur de café et de tabac qui collait à la peau. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. De mes rêves d'écrire. De ses voyages en Italie où il avait peint les amants de Venise. De la solitude qui ronge les cœurs en ville. Il ne me toucha pas cette nuit-là. Mais son regard le fit. Effleurant ma joue comme une caresse interdite. Je rentrai chez moi le cœur battant. Et dès lors, je ne pus plus m'empêcher de le chercher. Les jours suivants furent une danse secrète. Des regards volés par la fenêtre. Des notes glissées sous la porte. Reviens ce soir. Hugo. J'ai besoin de ta lumière. Mon père, absorbé par ses quarts de nuit et ses bières aux zinc du coin, ne se doutait de rien. Ou du moins, je le croyais. Gédéon m'ouvrit son monde, il m'apprit à peindre. À tracer des lignes fluides sur la toile qui capturait l'essence d'un désir naissant. Une nuit, alors que la lune filtrait à travers les rideaux, il posa son pinceau et me dit, « Tu es comme un feu follet. Hugo. Tu illumines les ombres que je croyais éternelles. » Ses lèvres frôlèrent les miennes. Et le monde s'effondra en un baiser salé de larmes contenues. C'était ma première fois. Et elle fut d'une tendresse infinie. Ses mains, si habiles avec les couleurs, explorèrent mon corps comme une œuvre d'art fragile. Nous nous aimâmes sur le tapis usé de son atelier, sous le regard indifférent des toiles qui nous entouraient. « Je t'aime » murmura-t-il contre ma peau. Et ces mots étaient une libération. Pour la première fois, je me sentis vu. Désiré non pas malgré qui j'étais, mais à cause de cela. J'étais gai. Et Gédéon était mon miroir. Mon refuge dans cette ville qui tolérait les amours cachés mais les condamnait du regard. Pourtant, les ombres planaient. Mon père rentrait de plus en plus tard. Ses yeux rougis par l'alcool et la fatigue. Une fois, il me surprit à fixer la fenêtre de Gédéon.
Et son poing s'abattit sur la table. Éloigne-toi de ce type. Hugo. Il n'apportera que la ruine. Je ris. Adolescent rebelle que j'étais. Mais au fond de moi, une graine de doute germait. Pourquoi cette haine viscérale? Gédéon. De son côté, évitait le sujet. Le passé est un fantôme. Mon amour. Laisse-le où il est. Les semaines s'écoulèrent en un tourbillon de rendez-vous clandestins. Nous nous promenions le long de la Seine au crépuscule. Main dans la main quand les passants se faisaient rares. Il me racontait ses amours passés à un peintre italien qu'il avait brisé. Une vie à New York où il avait fui ses propres démons. J'ai appris que l'amour vrai est rare. Hugo. Il demande du courage. Et moi. Je buvais ses paroles, ignorant les murmures de la ville qui semblaient nous juger. Puis vint cette nuit fatidique. J'étais chez lui. Nos corps enlacés dans les draps froissés. Quand la porte d'entrée de l'immeuble claqua violemment. Des pas lourds montèrent l'escalier. Et avant que nous puissions nous rhabiller, mon père était là. La clé que Gédéon lui avait jadis prêtée, un détail que je n'avais jamais su encore dans la main. Traître, cracha-t-il à Gédéon, avant de se tourner vers moi, les yeux emplis d'une douleur qui me transperça. Et toi, mon fils, comment as-tu pu? Le silence qui suivit fut assourdissant. Gédéon se leva, drapé dans un peignoir, et dit d'une voix calme, « Laissez-nous. Monsieur. Ce n'est pas ce que vous croyez. » Mais mon père ricana. Un son amer qui résonna dans la pièce. Pas ce que je crois? C'est exactement ce que je craignais depuis le début. Il sortit une vieille photo froissée de sa poche aux deux hommes jeunes, souriants, enlacés sous un pont parisien. L'un d'eux était Gédéon. L'autre? Mon oncle. Le frère de mon père. Mort dans un accident de voiture 10 ans plus tôt. Tu l'as tué, murmura mon père, la voix brisée. Ton amour l'a détruit. Et maintenant, tu t'en prends à mon fils. Gédéon pâlit. Et pour la première fois, je vis le masque tomber. Le passé n'était pas un fantôme, c'était une tempête prête à nous engloutir. Les jours suivants furent un brouillard de cris et de silence. Mon père ne me parla plus, se contentant de laisser des assiettes de nourriture sur la table de la cuisine avant de s'enfermer dans sa chambre. Ses yeux, autrefois si vifs malgré la fatigue, étaient maintenant de pluie de tristesse. Quant à Gédéon, il disparut. Sa porte resta close. Et les notes sous la mienne cessèrent. Paris, qui m'avait semblé si vaste et accueillante, se referma comme une geôle. Je passais des nuits blanches à fouiller les recoins de notre appartement, cherchant des indices sur ce passé qui nous liait tous. Dans une boîte à chaussures sous le lit de mon père, je trouvais des lettres jaunies, écrites d'une main élégante. Celle de mon oncle Adrien. À Gédéon. Mon amour. Ta peau sent le jasmin et la liberté. Viens à Paris. Fuyons cette vie étroite. Les mots me brûlèrent les doigts. Adrien. Le frère aîné si charismatique. Celui que mon père idolâtrait et haïssait à parts égales. Il était gai. Comme moi. Et Gédéon avait été son grand amour jusqu'à la tragédie. L'accident n'en était pas un. Compris-je en lisant les coupures de journal jaunies. Adrien avait conduit ivre, fuyant une dispute avec mon père qu'il avait surpris avec Gédéon. Il t'a maudit. Gédéon. Écrivait-il dans une lettre inachevée. Mon frère te déteste. Et je crains pour nous. La voiture avait dérapé sur une route mouillée près de Fontainebleau. Et Adrien était mort sur le coup. Gédéon, survivant, avait fui la ville, ne revenant que des années plus tard, ignorant que mon père avait acheté l'appartement d'en face pour le surveiller.
Comme un gardien vengeur. Je confrontai mon père un soir. Alors qu'il sirotait son pastis solitaire. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, demandai-je. La voix tremblante. Il leva les yeux. Et pour la première fois, je vis des larmes couler sur ses joues burinées. Parce que ça fait trop mal. Fiston. Adrien était tout pour moi. Et ce Gédéon l'a emporté. Il l'a rendu faible. Obsédé par un amour qui n'avait pas sa place dans notre monde. Ces mots étaient un poison. Mais sous la colère, je décelai la peur d'un père qui avait perdu un fils à cause de l'amour. Et qui tremblait d'en perdre un autre. Pourtant, je ne pouvais pas renoncer à Gédéon. Une semaine plus tard, je glissai une lettre sous sa porte, viens me voir. J'ai besoin de vérité. Il répondit par un appel nocturne. Sa voix brisée au téléphone. Rencontrons-nous au Pont des Arts. À minuit. Mais Hugo. Ça pourrait tout détruire. La nuit était claire. Les lumières de la Seine dansant comme des étoiles tombées. Il était là. Adossé au parapet. Plus beau que jamais dans son manteau noir. Mais les traits tirés par l'insomnie. Nous nous embrassâmes d'abord. Un baiser désespéré qui goûtait le sel des larmes. Puis, assis sur un banc, il parla. De sa jeunesse à Lyon. Où il avait rencontré Adrien lors d'un vernissage. Il était lumière pure. Hugo. Comme toi. Nous nous aimions en secret. Dans les ruelles sombres. Loin des yeux de sa famille. Mais mon père avait découvert. Et la dispute fatale avait suivi. Je n'ai pas tué Adrien. C'était l'accident d'un amour trop intense. Trop caché. J'ai fui la culpabilité. Et quand je suis revenu, ton père m'attendait comme un spectre. Ces mots étaient une confession. Et ils libérèrent quelque chose en moi. Je t'aime malgré tout, dis-je, posant ma tête sur son épaule. Nous restâmes là des heures. À regarder les bateaux-mouches glisser sous le pont. Symbole de vie qui passait sans s'arrêter. Ce soir-là, nous rentrâmes chez lui. Et notre amour fut plus profond. Teinté de la douleur du passé. Ses caresses étaient des promesses, nous ferons mieux qu'eux. Mon ange. Nous serons forts. Mais le destin. Cruel artisan. Tissait déjà sa toile. Mon père. Apprenant notre rencontre par un voisin curieux. Sombra plus bas. Il commença à boire sans mesure. Et ses colères se muèrent en menaces. Si tu le revois. Je le dénonce pour corruption de mineur. Grogna-t-il un matin. Les veines saillantes au cou. J'étais majeur. Mais la loi française, avec ses subtilités, offrait des failles. La peur s'insinua. Mais l'amour est un feu qui consume la raison. Gédéon, sentant le danger, proposa la fuite. Allons à Marseille. Ou en Italie. Loin de ces fantômes. J'hésitais, déchiré entre mon père brisé et cet homme qui était ma vie. Les jours suivants furent un tourbillon, des promenades volées dans le jardin des Tuileries. Où nous nous tenions la main sous les marronniers en fleurs, des nuits où Gédéon peignait mon portrait. Capturant l'essence de mon âme tourmentée. Tu es mon chef-d'œuvre. Murmurait-il. Le pinceau traçant des lignes de désir sur la toile. Pourtant, la trahison guettait. Un soir, alors que je rentrais tard, je trouvai mon père effondré sur le sol. Une bouteille vide à la main. Il ment? Hugo. Demande-lui pour la lettre. Quelle lettre? Dans un délire alcoolisé. Il me révéla que Gédéon avait écrit à Adrien juste avant l'accident, si ton frère nous sépare. Je pars sans toi. Était-ce une menace? Un adieu? Le doute s'infiltra comme un poison lent.
Je confrontai Gédéon le lendemain. Dans son atelier baigné de lumière matinale. Dis-moi la vérité. Il pâlit, fouillant dans un tiroir pour en tirer une enveloppe jaunie. C'était un mensonge pour le protéger. Je voulais qu'il rompe, qu'il sauve sa vie. Mais il est venu me rejoindre. Et sa voix se brisa. Était-ce la vérité? Ou une nouvelle couche de secret? Mon cœur se serra. Mais je l'embrassai quand même. Choisissant l'amour contre le doute. Bientôt, le quartier bruissa de rumeurs. Des voisins, anciens amis de mon père, chuchotaient sur l'homosexuel qui hante l'immeuble. Gédéon perdit un élève. Puis un poste à la Sorbonne. La pression montait. Et avec elle, notre passion a un feu qui brûlait plus fort face au vent contraire. La trahison frappa comme un éclair un après-midi d'hiver. Sous un ciel de plomb qui pesait sur Paris. J'étais chez Gédéon. Nos corps encore chauds d'une étreinte matinale. Quand son téléphone sonna. Il répondit d'une voix tendue. Et je vis son visage se décomposer. « C'est ton père. » murmura-t-il en raccrochant. Il a appelé la police. Pour moi. Le monde s'effondra. Mon père, dans un accès de rage dévastateur, avait fouillé l'appartement de Gédéon pendant qu'il enseignait utilisant la vieille clé et trouvé nos lettres. Nos photos intimes. Pire, une lettre anonyme qu'il avait envoyée à la direction de la Sorbonne. Accusant Gédéon de prédation sur mineurs. Même si j'étais majeur. Les rumeurs enflèrent. Et la machine judiciaire française, lente mais impitoyable, se mit en branle. Gédéon fut suspendu. Interrogé, moi. Convoqué comme témoin. Les nuits suivantes furent un cauchemar. Je dormais sur le canapé de son appartement, veillant sur lui comme un gardien brisé. Pourquoi? Gédéon? Pourquoi ne pas avoir fui plus tôt, demandai-je. Les larmes coulant librement. Il me serra contre lui. Sa barbe naissante râpant ma joue. Parce que je t'aime trop pour te laisser seul face à ça. Et parce que l'amour vrai affronte les tempêtes. Mais la tempête était féroce. Mon père refusa de retirer sa plainte. Arguant dans une confrontation familiale explosive, c'est pour te sauver. Hugo. Cet homme est un poison. Comme il l'a été pour Adrien. Nous étions dans la cuisine exiguë. L'air chargé d'odeurs de tabac froid et de soupe froide. Je hurlai, c'est toi le poison. Ta haine nous détruit tous. Il pleura alors. Pour la première fois devant moi. Avouant son propre regret, j'ai haï Gédéon pour ne pas haïr Adrien d'avoir choisi cette voie. Mais au fond, c'était moi que je haïssais pour ne pas l'avoir protégé. Ces mots fissurèrent ma colère. Mais pas assez pour arrêter le chaos. Les médias locaux s'emparèrent de l'affaire, un scandale mineur. Mais suffisant pour que les flashs crépitent devant notre immeuble. Gédéon. Autrefois si confiant. Devint ombre de lui-même, il ne peignait plus. Errait dans l'appartement comme un fantôme. Notre amour. Jadis si pur. Se teinta de désespoir. Les nuits d'amour devinrent des refuges précaires. Où ses caresses étaient des adieux murmurés. Si je dois partir en prison. Souviens-toi de nous sous le pont des Arts. Disait-il. Et je sanglotais contre son torse. Pourtant, au cœur de la tourmente, naquit une force inattendue. Je commençais à écrire non plus des rêves fugaces, mais notre histoire. Des pages et des pages sur cet amour interdit. Sur la France des apparences où les cœurs G et se cachent derrière des façades haussmanniennes. Gédéon lut mes mots un soir. Et des larmes perlèrent à ses yeux. Tu es un poète. Hugo. Et notre histoire. Elle mérite d'être contée. Le conflit culmina lors d'une audience préliminaire au tribunal de Paris. Assis dans la salle aux lambris sombres. Je vis mon père face à Gédéon.
leurs regards se croisant comme des épées. Le juge, une femme aux yeux perçants, demanda ma déposition. Tremblant, je parlais de notre amour consenti, de la tendresse qui nous unissait, de la haine paternelle qui nous brisait. Ce n'est pas de la prédation. C'est de l'amour. Et l'amour n'est pas un crime. La salle retint son souffle. Et pour la première fois, je sentis le poids de nos vérités libérées. Gédéon fut relâché sous caution. Mais l'ombre planait. Rentré chez lui. Il me dit, je dois partir. Hugo. Pour te protéger. Non. Je refusai. Le plaquant contre le mur dans un baiser furieux. Nous partons ensemble. Ou nous combattons. Ce fut notre nuit la plus intense, nos corps fusionnèrent dans une danse de passion et de peur. Ses mains traçant des promesses sur ma peau. Mes lèvres scellant des vœux éternels. Je t'aime au-delà des lois des hommes. Altatéil. Et je crus en cet amour comme en un dieu païen. Mais la trahison la plus profonde vint de l'intérieur. Apprenant que Gédéon avait un ex-amant à Lyon à un appel innocent que j'avais surpris, le doute revint. Était-ce un allié? Ou un rival? Je l'interrogeai. Et il avoua, c'était avant toi. Un fantôme. Mais il sait pour nous. Et il pourrait témoigner contre moi. La jalousie me rongeait, transformant notre tendresse en reproche. As-tu aimé d'autres comme moi, demandai-je. Et sa réponse, aucun comme toi ne suffit pas à apaiser le feu. Paris. Témoin indifférent. Continua son ballet, les cafés bondaient. Les amants hétéros s'embrassant sans crainte. Nous marchions dans le Marais. Quartier gai toléré. Main dans la main pour défier le monde. Là, dans un bar enfumé, un ami de Gédéon nous avertit, ton père prépare un coup. Il a contacté un avocat pour garde d'enfants comme si tu étais mineur. La rage bouillonna. Et je rentrai chez mon père pour une confrontation finale. Arrête ça, hurlai-je, brandissant les lettres d'Adrien. Regarde ce qu'était son bonheur. Et tu le nies à ton propre fils? Il s'effondra. Murmurant, j'ai peur pour toi. Hugo. La société. Elle nous broie. Pour la première fois. Une fissure, peut-être as-tu raison. Mais Gédéon. Il porte la mort d'Adrien. Non. Corrigez-je. Il porte l'amour d'Adrien. Comme je porte le tien. La nuit tomba. Et je retournai chez Gédéon. Le cœur lourd. Nous fîmes l'amour sous la pluie qui tambourinait aux fenêtres. Un rituel de purification. Ces murmures étaient des prières, nous vaincrons. Mon amour. Mais au matin. Un coup à la porte, la police. De nouveau. Cette fois. Pour une plainte anonyme, celle de l'ex-amant de Gédéon. Jaloux et manipulé par mon père. La trahison était complète. Un cercle vicieux de passé et de présent. Le chaos trao éclata comme une tempête sur la Manche, emportant tout sur son passage. Gédéon fut arrêté cette fois pour de bon. Accusé de falsification de preuves, l'ex-amant avait juré que Gédéon l'avait menacé pour se taire. C'était un mensonge. Un piège tendu par la jalousie et la vengeance paternelle. Je hurlai dans le commissariat, suppliant les agents en uniforme, c'est une erreur. Laissez-le. Mais ils l'emmenèrent. Menottes au poignet. Son regard vert me transperçant comme une lame, tiens bon. Hugo. Pour nous. Seul dans l'appartement vide. Je m'effondrais. Les toiles inachevées semblaient me narguer. Portrait d'un amour brisé. Paris. Avec ses lumières cruelles, devint une prison. Mon père, apprenant l'arrestation, osa un geste d'apaisement, une lettre glissée sous ma porte. Je l'ai fait pour toi. Reviens à la maison. Rage et désespoir se mêlèrent, je déchirai le papier. Mais au fond,
Une part de moi pleurait l'homme qu'il avait été ou un frère aimant. Un père protecteur. Déformé par la perte. Les jours suivants furent une odyssée judiciaire. Je passais des heures dans les couloirs froids du palais de justice. Consultant des avocats pro bono du Marais. Militant pour les droits LGBTQ+. Ils me dirent la vérité crue, en France. Malgré les avancées. Les amours gays restaient vulnérables aux caprices des familles conservatrices. Ton père exploite les failles. Expliqua l'une d'elles. Une femme aux cheveux courts et au regard d'acier. Mais avec ton témoignage. Et celui d'Adrien via ses lettres, nous pouvons contre-attaquer. Je visitais Gédéon en prison. À Fresnes. Un enfer de béton et de regards hostiles. Séparés par une vitre. Nos mains pressées contre le verre comme pour briser la barrière. Je t'aime, dis-je. La voix étouffée par les sanglots. Il sourit. Ce sourire qui m'avait conquis. Écrit notre histoire. Hugo. Fait un cri pour tous ceux qui aiment en secret. Ces mots me donnèrent une force nouvelle, je quittai la prison avec un feu intérieur. Prêt à combattre. Le procès s'ouvrit sous un ciel printanier. Ironiquement doux. La salle était bondée, journalistes. Militants. Voisins curieux. Mon père témoigna en premier. La voix chevrotante, je protégeais mon fils d'un homme qui a détruit ma famille. Les lettres d'Adrien furent présentées. Révélant non pas un amour destructeur, mais libérateur. Puis ce fut mon tour. Devant le juge et l'assemblée. Je lus un extrait de mon manuscrit naissant, dans les ombres de Paris. Deux âmes se trouvèrent. Gédéon n'est pas un monstre, il est la lumière qui m'a sauvé de l'obscurité paternelle. Des applaudissements sporadiques éclatèrent. Et je vis mon père baisser la tête. Brisé. Gédéon parla ensuite. Sa voix résonnant comme un poème, j'ai aimé Adrien d'un amour pur. Et Hugo de la même flamme. La tragédie n'était pas notre faute. Mais celle d'une société qui refuse l'évidence, l'amour transcende les genres. L'ex-amant. Confronté. Craqua sous le feu des questions et avoua la manipulation, mon père l'avait contacté. Promettant de l'argent pour un faux témoignage. La trahison fut exposée au grand jour. Un scandale qui fit les gros titres du Figaro, vengeance familiale contre amour gay, un père face à son ombre. Libéré. Gédéon rentra chez lui sous les acclamats des militants. Notre étreinte ce soir-là fut une renaissance, sur le lit des faits. Nos corps se mêlèrent dans une symphonie de joie et de guérison. Nous avons gagné. Murmura-t-il. Ses lèvres sur mon cou. Mais la victoire était amère, mon père. Ruiné par le scandale. Perdit son emploi et sombra dans la dépression. Je le visitais. Le trouvant amaigri. Les yeux vides. Pardonne-moi. Fiston. Balbutia-t-il. J'ai confondu protection et prison. Le pardon ne vint pas facilement. Des semaines de thérapie familiale. Imposées par un juge compatissant. Nous réunirent. Autour d'une table anonyme. Nous parlâmes de Adrien. De ses rires d'enfance. De l'amour qu'il avait osé. Mon père pleura, j'ai haï Gédéon pour haïr le monde qui a pris mon frère. Mais toi. Tu es son écho. Lentement. Une trêve naquit. Gédéon. Magnanime. L'invita même à une exposition de ses toiles dont une dédiée à Adrien. Pourtant. Les cicatrices restaient. Notre amour. Jadis clandestin. Devint public. Mais la société française. Avec ses préjugés subtils. Nous testait encore. Des lettres haineuses arrivèrent. Des regards en coin dans le métro. Gédéon et moi. Nous nous blottissions l'un contre l'autre. Nos nuits un bastion contre le monde. Le printemps céda la place à un été torride. Et avec lui. Une renaissance. Mon manuscrit. Nourri par nos épreuves.
fut publié par une petite maison d'édition du quartier latin, Amour interdite sous les toits de Paris. Il devint un succès discret. Traduit en anglais. Porté par des témoignages de couples gays luttant contre l'intolérance. Gédéon exposa ses toiles à la Biennale de Lyon. Et la pièce maîtresse, un portrait de nous deux sous le pont des Arts, intitulé Feu follet, remporta un prix. C'est toi qui m'as inspiré, me dit-il lors de la vernissage. Sa main dans la mienne devant une foule admirative. Mon père, lentement, guérit. Il entama une thérapie. Et un jour, il nous invita à dîner, un geste timide, dans un bistrot modeste de Belleville. Assis autour d'une table couverte de vin rouge et de fromage. Il leva son verre, à Adrien. Et à vous deux. J'ai été aveugle. Gédéon, avec sa grâce habituelle, répondit, le pardon est le plus beau des tableaux. Ce soir-là, pour la première fois, nous rîmes ensemble, évoquant des souvenirs sans amertume. Mon père avoua même avoir lu mon livre en secret. Les larmes aux yeux. Tu écris comme ton oncle. Avec le cœur. Notre vie s'organisa en un rythme doux. Gédéon reprit son poste à la Sorbonne. Enrichi par l'expérience, moi, je poursuivis des études de littérature, rêvant d'une voie pour les invisibles. Nous voyageâmes un été en Provence, où les chants de lavande murmurèrent nos serments, un automne à Venise. Écho des amours passés de Gédéon. Là, sous le Rialto, il me demanda en mariage non pas un papier officiel, mais un anneau d'argent gravé de l'Éternel. Veux-tu être mon feu follet pour toujours? Je dis oui. Et nous scellâmes notre union dans une gondole, sous un ciel étoilé. Mais la humanité de notre histoire résidait dans ses ombres. La France, terre des Lumières, luttait encore, des manifestations contre le mariage pour tous refaisaient surface. Des familles se déchiraient comme la nôtre. Mon père, devenu allié inattendu, rejoignit un groupe de soutien aux parents d'enfants LGBTQ+. J'ai failli perdre mon fils par ignorance, confia-t-il lors d'une réunion. Ne commettez pas ma erreur. Un an plus tard, lors d'une commémoration pour Adrien au cimetière de Père-Lachaise, nous nous tînmes tous les trois, mon père, Gédéon et moi, au devant la pierre tombale fleurie. Ton frère vit en nous, dit Gédéon, posant une rose blanche. Mon père hocha la tête, ému, et ton amour l'honorait. C'était un moment de grâce, où le passé et le présent fusionnèrent en une paix fragile. Aujourd'hui, à 21 ans, je regarde Paris depuis notre balcon commun, oui. Nous avons fusionné les appartements, brisant les murs symboliques. Gédéon peint à mes côtés, son pinceau traçant des horizons infinis. Notre amour n'est plus une flamme cachée, mais un phare. Il y a des jours de doute, des échos de trahison. Mais ils nous rendent plus forts. Car l'amour vrai, en France ou ailleurs, est une révolution intime, il défie les haines, guérit les blessures, et illumine les âmes. Et si c'était une histoire vraie? Peut-être que quelque part, dans un immeuble haussmannien, un père apprend à aimer sans juger. Un fils embrasse son destin. Et un amant murmure, nous sommes éternels. Fin.